Sa mga curious dyan kung kumusta man ang sitwasyon mi digdi sa Hong Kong, don't worry, we're good. Although, paghapit mi sa supermarket, uni ang tuminambad sa mo. Empty shelves, ubos sa mga toilet papers, kitchen towels, pati sa mga bagas, asin mga pasta, nataubos gabos. Mali na lang ta sa mga frozen goods, igwa pa man kinatada miski papano. Papanik buying na ang ibang mga tao digdi. Bakong day kaming nabakal na toilet paper ngunyan. Ha! Anyways, mari na lang ganit ang ibang supermarket digdi. Nag-set naman ki rules na maximum na 2 packs ang allowed per customer. Oh, anyways, gusto ko lang i-share ini sa Indo ta first time ko rin maka-experience ka ini. But don't worry kasi digdi sa Parkview, okay man kami, safe na safe. Pero may naman akong nagsusulog kimas. Maray nang pasiguro. By the way, naili na nindo ining picture na ini. Nag-viral baga ini. Si Manay, grabe man, day lamang nagtada. Nakul nga ni ngunya nagkakalat na video online showing the chaos inside supermarkets. Nag-aaragawan baya. Ay indaman. Kuta na, isipon man sa kapwa, and kalma lang. Kumbaga, marin ang handa, and we must take precaution. Pero, there's no need to panic. Arog ka ini, oh. Makamundo isipon na some people only think of themselves. Sa Parkview, safe kami. Pag mari ang panahon, naglalakaw-lakaw kami. Awit kaya, day po ka mo mag-worry sa muya. Tapos, pag nagluluwas ako, syempre, halimbawa, sa aga, mapasiring ako sa Wan Chai Market, siguradong, masulog po ako kay mask. Anyways, I love you, fam. Iringat permi ha. Always practice good personal hygiene. Importante yan. Love you.